Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob Suav na, kuv tsuas txawj has li no xwb, has tau li no. Cov ntxhais twb ces ua ntej lawm ces sawv daws cia los kawm haus xwb. Vam thiab siab tias nej yuav tau pom qhov 18 xeem lub, no tsis yog 18 xeem lub tsiab peb caug na, no yog cov peb Hmoob lub tsiab peb caug no na. Ok, qhov no thaij interview ob, tham nrog ob tug ntxhais no, ib pliag kuv mam coj los tham nrog peb hauv no thiab na. Ok, tam sim no tham peb cov ua TV mas siab zog kawg nkaus li na. No mas ua Nyiaj Ntxawg los yeej siv zog kawg nkaus thiab na, no mas siv zog tiag tiag li na. Tsis siv zog mus no mas yeej ua tsis tau ib lub TV rau neeg saib li na. Hnyav li hnyav xwb, tuaj thaij rau tam hnub coj los rau nej cov ua niam ua txiv tau saib na. Yog peb tshooj TV twg los yeej mus txhawb nqa na. Yog uas cov qe hu sawv daws plig tuaj txog no leej nqa lub, ces kuv twb nqa ob lub lawm na. Ces kuv nqa ob lub tshuav cov no es nej sawv daws tuaj nqa cov qe no na. Ntau tiag tiag na. Nqa ob lub. Nyob zoo xyoo tshiab rau ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus uas tseem tab tom saib peb nyob rau tom vaj tom tsev thiab. Ntawm no kuv muaj lub npe hu ua Maiv Ntxhais Xeem Vwj, Hmoob 18 xeem thawj tus ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo 2011. Kuv nyob rau Fresno xeev California ntawm no. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Ariel Xeem Yaj nyob rau hauv Fresno, California, Miss Hmong United 2012. Nyob zoo xyoo tshiab rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv dlawg. Ntawm no kuv muaj lub npe hu ua Maiv Julie Hawj, kuv kuj yog 18 xeem tus ntxhais nkauj ntsuab rau thaum xyoo 2014. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv dlawg nyob tom vaj tom tsev, ntawm no kuv yog Phuab Xeem Tsaab nyob rau lub nroog Sacramento xeev California tuaj. Kuv yog tus ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo 2015. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, ntawm no kuv lub npe hu ua Nub Vaj, kuv kuj yog nej tus ntxhais nkauj ntsuab Miss United Hmong rau xyoo 2016 no. Nyob zoo xyoo tshiab rau nej na. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb tsoom Hmoob sawv daws, kuv yog Nkauj Xwb, nkauj Hmoob Xeem Xyooj, kuv yog nej tus Miss United Hmong First Runner Up rau xyoo 2016 ntawm no. Nyob zoo xyoo tshiab xyoo 2017. Ua ntej ntawm no, thov nej sawv daws txais tos peb pab tub kawm ntawv nyob rau Sanger High School, NJ Cadet nyob rau Sanger. Please welcome. Oh, say, can't you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight. Thov peb sawv daws npuaj teg nrov nrov ib zaug ntxiv. Thank you very much. That was a wonderful dance. Nyob zoo xyoo tshab rau ib zej tsoom txhua leej txhua tus, tag nrho rua tsoom nam tsoom txwv, tsoom nam tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsaav, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom txheeb tsoom ze, los yog tsoom tub tsoom ntxhais txhua leej txhua tus. Happy New Year to all my Hmong fellows, leaders, parents, relatives, friends, and our children. Nuav kuv yog Vaaj Tsaab Thoj, sawv cev ntawm lub koom haum United Hmong Community lub vaaj tsab peb caug. I'm Vaj Tsab Thoj, the chair of the United Hmong Community for the New Year celebration. Ua ntej nuav kuv thov ua tsaug rua County of Fresno, City of Fresno, Sheriff Department, Police Department, kws mej tseem pub hab tso cai rua peb United Hmong Community lug moog noj peb caug nqaum vaaj nqaum ntsuag raws le kws puj ua tseg yawm ua ca le yaav taag lug. First of all, I'd like to thank Fresno County, City of Fresno, Sheriff of Fresno, Police Department for allowing and cooperating with the Hmong community to have a Hmong New Year celebration. Dlhau nuav kuv ua tsaug hab zoo sab txais tos tsoom nom tsoom tswv xws le Kuv zoo sab txais tos tsoom nom tsoom tswv tsoom xws le Harry Perry, Board of Supervisor huv nroog Fresno, lug rua Sheriff Margaret Means, tsoom qub tub rog, kws tag nrho rua tsoom qub tub rog, kws mej tau muab roj muab ntshaav lug ua peb lub tsev nyob ua peb Moob lub 11 xeem na. Hab dlhau lug moog ntawd kuv thov ua tsaug rua peb lub koom haum Khmu Fresno Community Association, Yog le ntawd kuv zoo sab heev, hnub nuav yog ib lub sij hawm zoo, xyoo nuav yog ib lub caij kws zoo xyoo heev. Es peb Moob ib txhia lug mas peb yeej muaj Just having fun on January the 1st. Dhau lug nuav, kuv thov ua tsaug rau cov tub leeg tub luam hab kuv tus tuab neeg, tsis yog muaj kuv tus nam tsev, kuv tus tuab neeg yog muaj kuv tus txhaj nqaij tau, es kuv txhaj ua tau raws li kuv lub sab xav ntawm nuav, ua kuv tus nam tsev rau no na. Again, I just want to thank you, my wife and family, for everything that made this event successful. Yuav lug moog, zoo los yuav coj tej yaam kev tswj hum xeeb, kev phem kev kha, kev tsis zoo, kws tej yaam kws peb tsis xaav paub tsis xaav pum coj los yuav coj moog, coj moog rua cua, coj moog koom lawm foom tuj, coj moog rua dlej tej, coj moog tshoob moog koom lawm tag kho. Finally, as the old year is passing by and the new year is coming, everyone will be blessed. Ces xyoo tshab tawm tuaj lawm, xyoo tshab yuav coj kev hum xeeb, kev zoo, kev txawj kev ntse, txhua yaam kws peb Moob xaav tau, xyoo tshab yuav coj lug tag nrho rua peb Moob, kom peb Moob ntsib kev noj qab nyob zoo txwj nuav moog na. Kuv lug tag li no, ua koj sub tag rau. The new year will be filled with every positive thing that we want. And bye. Our next guest speaker is of Fresno County Board of Supervisors, and he was honored by the residents of the district when he was re-elected to office in November 2008 and was recently in June 2012. Zoo zoo tshiab. And thank you for making me an honorary Hmong. Thank you. I'm honored to be here today to celebrate Hmong New Year with all of you. Thank you to the United Hmong Community for all the hard work in hosting this beautiful event at Kalwa Park. I'm honored to be here with you. This event is vital to Fresno County to recognize and honor the diversity of the residents of our community. Did you want to translate for me? So, I would say, okay. Nws hais tias yog ib qho muaj meej mom heev tuaj rau hnub no tuaj koom peb Hmoob nquas paj nquas duav hnub no. Ua tsaug rau Hmoob United Hmong Community rau txhua txhua yam hauj lwm hnyav nej tau ua, uas los ua tau txoj kev nkaum paj nquas duav no. Nyob rau txoj kev nkaum paj nquas duav zaum no yog ib qho muaj txoj kev yeej uas yuav nco txog thiab ua meej mom nyob rau ntau ntau haiv neeg sawv daws koom zej koom zos nyob ua ke rau hauv lub county no. Kuv coj peb pais ntoj ncig seb cov tub lag tub luam hauv no thiab lub tsiab peb caug no seb puas muaj neeg pov pob na. Yog ib co ntxhais na kuj yog zoo zoo tuaj nyob qhov no, tab sis tsis tau mus pov pob li na, ok. Tus thawj coj no txais daim ntawv pov thawj rau xyoo tshiab. Peb sawv daws npuaj teg rau. Tam sim no tab tom mus hauv no yuav mus seb lub tsiab peb caug hauv no na. Ces mus rau pem qhov ntse ntse ntxhoo puas tas pem no thiab. Lawv tseem txho xyab teeb hawm tas li na. Ok. Ok. Qhov no yog Txav zog ntawm no kom nws lub siab kom ncaj lub siab kom yeej los mus txeej txheeb hauv txhia. Kuv coj peb ntoj ncig seb no tuaj pov pob tsawg tsawg xwb na, tsis tau muaj leej twg tuaj pov pob li. Hnub xiab ib no ces tsis tau muaj neeg pov pob. Kuj muaj cov tub lag tub luam, lawv tuaj muag ua khoom xiam laj xiam xwm, muag kub ncaws, muag pam, muag ub muag no, nyob txij txhua rau hauv lub tsiab peb caug no thiab na. Ces qhov no yog ib qho yuav thaij los rau peb cov niam cov txiv nej sawv daws tau pom hais tias peb hauv Fresno no muaj ob lub tsiab peb caug. Ces lub no ces qhov tsis yog 18 xeem, lub 18 xeem yog cov tuaj txhawb nqa lawm xwb na. Ho qhov no yog cov saw, koj nyiam ntev npaum cas los lawv txiav rau koj na. Koj xav yuav ntev npaum cas los lawv txiav tau rau koj cov saw no na. Ces qhov no ces yog ib qho idea tshiab tias koj yuav ntev li cas lawv mam txiav rau koj. Tab tom, yog, Kaj Siab, Qhia lawv thiaj paub. Tam no kuj muaj saw tes lauj, muaj paj ntaub mos lauj. No na, nej cov paj ntaub tuaj nyob teb chaws no ntau li ntau xwb, tsis muaj leej twg yuav li na. Mas lawv tuaj pw no mas tsis muaj neeg kov na. No cov niam cov txiv lawv tuaj yuav hlua kub lawm. No mas cov hlua kub loj loj ntau tsuv xwb na. Yuav saw kub. Qhov txoj saw kub zoo zoo xwb, txoj no yog 10 npaj. Teb chaws no mas hlua kub mas pheej yig tiag tiag. Yog koj coj txoj ko ces koj mus ces lawv xav yus muaj nyiaj thiab no. Yog nej hais zoo li ko no ntshe tau coj. Tsis mas, ua neeg nyob no ces koj coj txoj ko ces koj lawv tias muaj nyiaj. Hlua kub no es teem ntau yam ntau tsav nyob no, tuaj nrhiav yuav na, tsiab peb caug muaj txhua yam li. Muaj hnab dai nyiaj thiab siv nyiaj. Leej twg ua yog, leej twg cov tub ntxhais yog tsis tau muaj ces cia li npaj tuaj tim no xwb mam li tuaj seev zam seev tsev cev tim no mus pov pob na. Tam sim no yus ncig los txog qhov no. Qhov no pem kuj yog ib txoj kev thiab, qhov no yog ncig tab laj kuj yog ncig kiab ncig khw xwb. Qhov tshav pob mas tsis muaj neeg pov pob tab sis kiab hauv khw no mas neeg kuj ncig coob kawg nkaus. Nej xav tias peb tuaj noj peb caug ces tuaj lom zem tuaj taug kev li no xwb. Haus tag ces koj rov qab tso zis ntau, tso zis daj, ib yam li uas yus nyob teb chaws Nplog yus ua liaj ua teb. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Koj tuaj ua luam thiab los koj tuaj ncig xwb? Tuaj ncig xwb los tuaj pab lawv yuav khoom los? Muag khoom me los no tseem tuaj hais lub hab no. Tseem yuav tuaj hais qhov chaw seem no yog? Ok, ua ntawd mas. Ua li. Qhov no tshuaj Hmoob na. Nej pom cov tshuaj Hmoob no, cov no mas tshuaj Hmoob npaum li no xwb, npaum li no xwb ib fwj kaim dej na. Nyob zoo. Npaum li no ib fwj kaim dej. Tus koj ntsia xeem hmab, rhaub peb plaub zaug thiaj tsuag na tus no na. Ho tus ntawm koj no ces ob yaj tes li no xwb os. Koj rhaub ib fwj kaim dej na, nej tsis cov laus tsis paub ces lub bottle na, tsib bottle na. Cov no yog tsawb ntus los, tsawb ntus los, ib pob 20 tab sis nej yuav kuv mam luv rau nej. Ntawm koj ntsia xeem hmab, zoo ntshav muaj roj ntshav qab zib. Ntsia xeem hmab no. Ntshav muaj roj ntshav qab zib, zoo hnoos mob qa, ua rau koj ib yam li koj pheej txog txog siav na, hlab plawv txhaws na. Koj haus ces koj cov leeg qhib na. Hais tias koj yog poj niam qhuav cev tus ntsia xeem dej. Tus no ces ib yam li uas koj pheej txog txog siav uas koj mus kuaj doctor, doctor tias koj cov hlab plawv txhaws na, nws open rau koj cov leeg na. Muaj tshuaj ntsuab ntau tsav ntau yam. Kav tsij yuav tais thiab yawm txiv, cov tau 10 xwb. Koj tuaj Ua tsi no thiab? Ua tsi no? Hnub no kuv tuaj pem no, kuv xub nkauj no tuaj muaj kuv nyuam qhuav thawj zaug xub nkauj tawm siab, yog ib xub nkauj Vajtswv na, mloog txhawb zog kawg nkaus li os. Kuv lub npe hu ua Yaj Sab xeem Muas no. Tus no yog kuv tus vaij los yog kuv tus poj niam hu ua Mog xeem Lis no. Es wb tuaj wb xub nkauj no yog nej tuaj txog ntawm Fresno no, lub Hmoob Kaum Yim Xeem no nej los txhawb nqa wb na, wb muaj ib daim 10 hau xwb os. Es nyob zoo nej sawv daws na, cov kwv tij sawv daws. Nco ntsoov tuaj saib tus kwv Yaj Sab no tawm xub nkauj no tshiab tshiab no na, thiab nkawd ob txwj nkawm yuav tuaj muag xub nkauj no rau Fresno no. Ces hnub no nyob pem Kaum Yim Xeem lub tsiab peb caug no na, ok. Rov qab mus tim TV na. Ces peb kub ncaws. Muaj ntau tsav ntau yam khoom txhia laj txhia xwm hauv peb haiv neeg Hmoob. Koj los saib qhov ncig tab laj ces yog qhov neeg coob tshaj lawm, vim rau qhov tias pem lub tshav pob tsis muaj neeg pov pob ces hauv no ces muaj neeg los ncig tab laj kiab khw los coob na. Cov kwv tij neej tsa no tuaj ncig tab laj thoob plaws hauv no, muaj coob heev os, nco ntsoov na. Ncig tab laj yuav khoom li ub li no, tsis muaj leej twg pov pob tom tshav pob li na, ces muaj cov muag khoom coob. Qhov no yog lawv muag ub no rau hauv no thiab. Yuav leej twg tuaj tim no, muaj paj ntaub tsiaj thiab na, paj ntaub Hmoob paj ntaub tsiaj tej no. Tsis yog ntxim kuab, tsis yog ntxim kuab, thiaj thaiv xwb. Ib leeg 35 yog? Neb yuav yuav mus ua tsi? Peb lub pob ntsaa los? Yus yog Hmoob, yus yog Hmoob ces tau yuav yom. Pab, pab, yuav tau pab yuav mus lo pob ntsaa thiab. Peb pais saib tom ntej no ntxiv, sab tom no yog muag khaub ncaws Hmoob. Yog leej twg tsis muaj khaub ncaws ces cia li tuaj tim no xwb ces yeej muaj khaub ncaws rau yus hnav na. Tsis muaj ces npaj tuaj tim no ces hnav kiag xwb. Tsis muaj khau los lawv yeej npaj khau rau yus tib ntag na. Tsis muaj khau los lawv yeej npaj khau rau yus. Tsis muaj khau los lawv yeej npaj khau rau yus tib ntag lawm. Qhov chaw sab tom no yog ib qhov chaw muag movie na. Cov movie txhua yam, movie dab, movie lom zem rau nej yog qhov chaw no na. Muag cov movie txaus ntshai thiab txhua yam lom zem. Peb cov Hmoob cov movie no nyob thoob plaws no thiab na. Tus tswv yog tus tim no na. Tus tswv yog tus hauv no. Nyob rau tab tom muag cov CD movie no na. Lom zem kawg li. Nyob zoo, nyob zoo. Ua cas koj cov movie na mus ua tim ub los lawm? Ua tim ub los, koj twb ua movie tau pes tsawg xyoo na? 16 xyoo yog. Nyob peb cov Hmoob puas muaj neeg tuaj txhawb nqa thiab? Koj lub npe hu cas na? Kub los Kub xeem tsi? Xeem Thoj thiab. Hmoob Thoj ib yam. Koj muaj dab tsi hais rau no kuv coj mus tso TV lawm, lawv thiaj tuaj pab txhawb nqa koj. Ntawm no ib txhiab twb pom kuv, tiam sis ib txhiab kuv tsis tau paub kuv no, kuv yog Kub Thoj, tus tswv tau ib ua cov movie Cob Fab. Tam sim no nej twb pom cov movie dab ua ntu zus los na, tau muaj ob peb xyoo no ua cov movie dab lawm thiab, vim tias peb cov hluas tam sim no ces lawv kuj nyiam cov movie dab ces yog li ntawd peb thiaj li muab cov movie dab no coj los ua. Cov laus ces lawv ib txhia lawv yeej tsis tshua nyiam, lawv hais tias ua txaus txaus ntshai no, tiam sis cov hluas tam sim no tos tau muaj peb xyoo los plaub xyoo no, nej pom cov movie dab na, yog cov movie kuv ua ntawd xyoo no muaj ib daim tawm tshiab tshiab na, muab lub npe hu tias Nyab Tsis Niam Tuag, thiab daim plaub txoj kev lwm siab na, daim Nyab Tsis Niam Tuag yog daim ua niam fav na, es Maum Phawv los ua tus dab vim hais tias kuv muab cov hluas coj los ua dab tau ntau ntau zaus lawm, li nej twb pom dab Nkauj Hli yog, ces muab cov hluas coj los ua ces muaj cov laus lawv kuj hais tias xav kom muab cov laus coj los ua thiab vim hais tias muaj ib txhia teb chaws tam sim no tsis muaj lawm, tab sis nyob yav tub qab muaj ib txhia cov nyab no ces kuj cia cov niam pog no na yog. Ces yog li ntawd kom muab cov laus coj los ua es ua hais tias nyab tsis hlub niam pog ces niam pog tuag niam pog rov qab los nrhiav nyab thiab tub no na. Ces peb thiaj muab daim no ua tawm tsis siab na, daim nyab tsis niam tuag yog daim niam fav ua tus dab. Tsis tas li ntawd xwb, cov uas tsis nyiam saib cov movie dab na, kuv kuj muaj daim uas plaub txoj kev lwj siab yog daim movie tas laus no yog Teem thiab Paj Qab Zib nkawd ua tawm tshiab tshiab nyob peb Hmoob tsiab peb caug no thiab. Yog nej cov niam txiv neej tsa leej twg hnov xav tau daim neem no saib, tuaj nrhiav yuav tim tsiab peb caug no tau na. Ok, pab cia siab tuaj yuav tij laug Kub cov movie no na. Movie zaj puag ta nws tham ces yog zaj no na. Dab no ntag. Ces zaj qhov no ces yog zaj nam sib hlub. Ok, ces qhov no ces yeej muaj txhua yam movie nyob ntawm no na. Tuaj qhov no thiaj tau ob peb yam movie na, no yog tus tij laug Kub, nws ib txwm ua movie rau cov niam cov txiv nej sawv daws tau saib no na. Ok, koj muaj lus dab tsi ces hais ob peb los kom cov niam cov txiv tuaj saib los koj. Ua li ntawd na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb Hmoob tsiab peb caug ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb. Yog li ntawd peb nyob hauv tsev ib xyoos lawm txog peb lub tsiab peb caug yuav tau tawm tuaj ncig ua si, tuaj kom pom yus tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg yav ntuj qub qab thaum ub thiab, vim tias lub caij no yog lub caij uas tej zaum ib txhia phooj txhia ywg sib ncaim ntev lawm los sawv daws tuaj sib sau tuaj sib pom. Yog li ntawd peb muaj cov movie tawm tshiab tshiab thiab tuaj pab txhawb nqa peb thiab tuaj ncig ua si thiab na. Es xyoo laus no tas kom uas peb yam phem tsis zoo muab pov tseg nrog xyoo laus mus, peb Hmoob tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab tawm tuaj na. Ua tsaug koj thiab. Ua tsaug ntau. Ok, tsis no peb ncig txog no na. Cov no kuj yog muag xauv mus no, pem no kuj yog muag zaub khoom. Leej twg tuaj tsiab peb caug no ces yuav tau ris tsho, yuav tau zaub thiab no na. Tauj dub, nej pom peb Hmoob California cov tauj dub mas ntau tiag tiag na, tsis zoo li qaum teb na, ok. Es quav txob los muaj, zaub los muaj, ris tsho los kuj tseem muaj thiab no na, ok. Qhov no yog ib qho zoo. Ces qhov tom no yog muag xauv muag ub muag no. Qhov no lawv kuj muag txiv kub nyuj los txiv kub nyuj na. Cov no yog txiv kub nyuj na, tsis yog txiv kub nyuj na. Rau qhov tias yog zoo nkaus tus kub nyuj na. Yog peb tsis muaj nyuj na, peb muaj nyuj xwb. Nco ntsoov hais tias leej twg pom ces kav tsij tuaj yuav, ib pliag ces tas lawm. Ua cas tuaj hauv tuaj na? Tsis no peb ncig txog qhov no xwb, ces peb yuav mus rau sab nraud na. Koj txog no thiab? Koj mus dab tsi hnub no? Kuv cov moringa, tshuaj rau moringa los, hair treatment rau cov team moringa thiab cov vital sign cov neeg kuj xab nas muaj ceem ntawd na. Koj muaj cov tshuaj moringa los tej yog cov plaub hau los tej yog lipstick no rau cov thaj yom. Peb zoo cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev, lub sij hawm no peb tab tom tuaj nyob ntawm Hmoob, yog Hmoob United Hmoob Community na, tsis yog 18 xeem na, nyob zoo rau nej na. Ces 18 xeem yog cov txwj laug xwb os, tam sim no yog cov tub hluas ntxhais hluas lawv lub tsiab peb caug lawm no na, tsiab peb caug Hmoob no na, ok, ces nyob hauv no. Ces kuv twb coj peb mus, peb twb mus ncig hauv los na, ces peb twb mus saib txhua los ces vam thiab cia siab tias nej tau kev lom zem thiab xauv npo thiab mus saib txhua yam tag nrho thoob plaws hauv los lawm. Vam thiab nej yuav raws Txiaj Thaiv qab mus saib txhua yam, Txiaj Thaiv coj nej mus saib cov kiab cov khw, mus saib thaum lawv qheb lub tsiab peb caug no, qheb tas li no lawm xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm na. Ces ntawm no kuv yog Txiaj Thaiv Thoj, peb mam li sib ntsib dua no, yog lub qhov rooj tab tom nkag mus hauv, muaj cov tawm los thiab cov mus mus los los na, ok. Ces peb mam li sib ntsib dua.